hoi an lungput kha cu ka hngal ve lo mu. Keimah ka tlaih ka te a khan cun kan rual ngai mi zong a lo nain hriamnam tlawmpal vun ngeih pah cio thazaang vun pah cio ahcun lung in ruah a har tuk cang. Curuangah ral teinak ding ahcun one command and one control tang i um timi bu CNF chairman nih a chimmi kha herh bak mi tiah ka ruahmi si. Cucaah ka cu fiang tein keimah lungput zong si i Hakha CDF ka hawile rianṭuanṭi hawi i an lungput kha cu ka hngal ve lo mu. Keimah ka lungput in cun Hakha Thantlang tal nih hin Hakha Thantlang Matupi tal hi cu Matupi va si khawh lo hmanh ah Hakha Thantlang tal hi cu a si khawh ahcun CNF tang lalo ah khin CNF sinah CNF a lut dih lalo si CNA ah mu CNA a lut dih lalo si law khati khin CNA khi thazaang ṭhawn ter usih cun kan thawhbor zong kha a funtom lai. Hmunkhat ah a lut lai i kan ṭhawng deuh lai ti khi ka cu ka hmuh ning si. Sankhat hmanh lo in kan luh zong ah cu zeidah a bo le a reng ruah ah rian kan ṭuan ṭung lo. Cu nihin ni i hruaitu pawl cio zong nih pengtlang i hruaitu um zong nih kan ruah hau ti ka ruah. A ruang cu thazaang tlawmpal a vun ṭhawn cio cang caah a pengtlang pengtlang kha cu um seh. CNF CNA lila hmanh khi zeihmanh a rel ti lomi 30 le kum li chung hriam kan tlai nan ti kanmah ka hmanh an kap lo hiti bantuk nanmah nak thazaang kan ngai deuh hiti bantuk biachim meeting chung hmanh ah khi pengtlang dang te tampi um. Cu tikah nihin ni ah kanmah nih ramleng ummi hi a taktak ti ko lo ahcun tam deuh cu kanmah Hakha Thantlang kan si ko. Kanmah lila nih IDP bawmhnak in siseh a dangdang zin le kuan ca in siseh kan bawmhmi hna minung nih kanmah lila kha an kan sungchih cang caah kanmah thahnak ca i nam kanmah nih nam kan tat bantuk khin aa cang. Caah cun khi cu ka ruahmi cu khi bawmhnak zong khi herh si ahcun cut off i tuah i zeidah an lawt rengreng anmah te an dir kho maw? Raltuk timi hi a hnulei in a ṭho dirhtu um loin zeitindah zeitindah ral kan tuk khawh? I hliah cio usih ti tiang hmanh khi ka cu ka ruah cang. Ruang cu a chung ah khin AR tainak khi a tam ngai. Mah caah cun Hakha Thantlang tal hi cu si khawh ahcun CNA tang ah tuhan vialte CNA tang ah ṭha tein um cu kan um. Command control ahcun asinain khin va um ti sawsawh si loin khin amah sin hmanh ah khin pakhat te bak ah i fat noro si law cu nih cun kan dothlennak hin thazaang a ṭhawn ter lai i cun rampi hmuh awk zongah rampi hmai zongah Kawl nih political game a kan celh sual nak ding zongah khakha kan ralrin chia herh te ka ruah. Cu lo ahcun Kawl nih hin a pengtlang kip i CDF hruaitu hi ti bantuk hna in Min Aung Hlaing nih a kan ton te sual si ahcun kha ah khan kan buai dih te lai. Cucaah cun ka cu a si khawh ahcun Hakha Thantlang peng chung i ummi hriamtlai vialte nih hin cun CNA tang ah hin duhsah duhsah tein cun lut kho usih ti khi ka cu